Salam sejahtera man banta kerina perpulungen ni Tuhan. Jumpa ka kita mulihi arah PJJ online-ta enda. Harapen kami, kam kerina perpulungen ni Tuhan i ja pe ringan, lit kita kerina i bas damai sejahtera. Mari dage sibenaken perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda, alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 218. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si erkuasa, si itandai kami i bas Jesus Kristus Tuhan kami. Ngataken bujur kami, reh Kam ku tengah-tengah kegeluhen kami manusia, khususna kami kalak Karo, dingen ibabaindu kami ku bas kegeluhen kiniteken, nggeluh i teruh perkuah ate anugerah Tuhan. Malem ate kami, Bapa, i bas kami ersembah erkiniteken man Tuhan. I bas kesempaten enda kami kerina, isi jabu kami enggo sikap begiken katandu. Ngerana Kam man kami arah kemahenNdu enda. Petangkas katandu ras sura-sura Tuhan nandangi kami. I bas Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi bahan renungen man banta ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 17 ayat 22 seh 23, bagenda katana. Tedis Paulus i lebe-lebe sidang Areopagus jenari nina, "O kalak Aten, enggo kuidah maka kam kalak tutus tuhu-tuhu i bas agama. Sabap asum aku erdalan-dalan i kutandu enda, janah asum aku ngenen inganndu ersembah man Dibata, kuidah sada ingan persembahen si lit tulisenna, 'Man Dibata si la itandai.' Dage, Dibata si isembahndu, si la itandaindu e, e me ateku kupetandaken man bandu genduari." Bagenda me kata Dibata si seh man banta i bas kesempaten enda. Tema perpulungen jabu-jabunta, sekalenda kita ngerana denga kerna budaya, e maka sidah temanta erbudaya ras erkiniteken. Kita selaku ngawan GBKP, uga kita nggeluh i bas budaya kalak Karo ras uga kita nggeluh selaku kalak si erkiniteken man Tuhan Jesus. Senina ras turang, i bas dirinta manusia, apai pe kita, kai pe suku bangsa ras agamanta, i bas dirinta kerina, lit sada ruang guna Dibata si erbahanca makana setiap jelma memiliki kehendak untuk mengenal Tuhan, ntahna pe pribadi si gegehen asa dirina. E makana adina sinen pe kalak Karo i bas agama si pemena langa ia nandai Tuhan Jesus, enggo me lit kepercayan kiniteken nini-nininta ndube. Ia, manusia kalak Karo berusaha mencari kekuaten, gegeh si lit i bas luar dirina. Misalna, ise kin si njadiken manusia e? E maka i bas kalak Karo pe enggo me itandai Dibata i tengah-tengah konteks kalak Karo. Ia adina sinen bas konteks kalak Karo, telu itandai Dibata e me Dibata i datas ntah pe Guru Batara, Dibata i tengah ntah pe Tuhan Paduka Niaji, ras Dibata i teruh, Tuhan Banua Koling. Enda me penandai kalak Karo ndube ope bengket Berita Si Meriah kerna Dibata. Janah kalak Karo e pe ersembah man Dibata e rikutken ingan si ianggapna lit kuasana, lit gegehna melebihi i bas dirina sendiri. Enda me kegeluhen kalak Karo si adi. Janah kegeluhen enda bergeser kenca Berita Si Meriah seh ku tengah-tengah kalak Karo. Ipetandaken me ise kin Dibata si njadiken manusia, si njadiken kerina tinepa-tinepa si debanna, ise kin Dibata si ngarak-ngarak kegeluhenta ras si ngaturken kegeluhenta kenca kita mate. Enda me si jadi i bas kalak Karo. Arah renungenta sekali enda, siidah uga Rasul Paulus meritaken Berita Si Meriah i bas kuta Aten, ntah pe Atena, Junani, i bas konteks genduari enda. Ia, tupung Paulus seh ku bas kuta Aten, erdalan-dalan ia i bas kuta e, janah lit iidah Paulus kebiasaan-kebiasaan, kebudayaan ras kepercayaan kalak Aten enda. Si pertama lebe, kebiasaan kalak Aten e me kalak Aten enda pengerana ngerana. Iya, mereka suka berdiskusi. Bahkan i bas kuta Aten enda lahir erbage-bage filsuf. Ia erbage-bage filsafat. Janah si ieteh kita kota Atena e me gudangna para filsuf. E maka memang nene nari mulai bas jaman Paulus, kalak Aten enda lit kebiasanna pengerana-ngerana, bahkan buen ia ngerana berteori daripada erdahin. E maka biak kalak Aten pe, e me kalak si senang kal mempelajari hal-hal si baru. Senang kal ia arah informasi pengetahuan-pengetahuan si mbaru, seh maka tupung Paulus nehken Berita Si Meriah, nuriken kerna Jesus Kristus, Tuhan, si enggo naluken kematen ras keke i bas si mate nari. Enda pe merupaken pengetahuan baru man kalak Aten, e maka sungguh-sungguh ia antusias guna megiken cerita pengetahuan i bas Rasul Paulus nari. Janah kalak Aten pe nembah patung-patung ia. Jadi i bas erkiniteken kepercayaan kalak Aten enda, e me ia tek nandangi kuasa patung-patung, janah melala kal patung-patung i bas kuta Aten enda, seh maka lit sekalak penafsir ngatakensa, makana nukahen ndarami patung i kuta Aten enda daripada ndarami manusia. Ertina bage me buena patung i bas kuta enda si jadi sembah-sembahen kalak Aten. E maka bage Paulus reh ku bas kuta enda mberitaken kerna Jesus Kristus si enggo naluken kematen, nterem anak kuta enda sungguh antusias, e maka ibabana me Paulus ku bas sidang Areopagus, je me ia ngerana nuriken kerna Jesus Kristus. I lebe-lebe sidang Areopagus enda, nina Paulus makana, "Kuidah kam kalak si tutus ragama." Sebab melala patung-patung si isembah kalak Aten enda. Janah pe tole ikataken Paulus makana, "Kuidah i bas kuta enda lit tulisen man Dibata si la itandai." Jadi, i bas kalak Aten nembah patung-patung dewa-dewa, lit i bas kuilna e tulisen alamat penyembahen mereka, e me man Dibata si la itandai. Janah enda me ipakai Paulus jadi pintu gerbang mpetandaken ise kin Dibata. Ia, ikatakenna, adina isembahndu Dibata si la itandaindu, enda Dibata si tuhu-tuhu, e me Jesus Kristus, Anak Dibata, si enggo naluken kematen. Ituriken Paulus maka Jesus Kristus me Juru Selamat doni enda. Arah enda perpulungen ni Tuhan makana teridah uga Paulus encibalken Berita Si Meriah e i tengah-tengah kebiasaan budaya kalak Aten. Kehadiren Paulus i bas kuta Aten enda ndai tidak mengkonfrontasiken kepercayaan kalak Aten enda ndai ras Berita Si Meriah, tapi justru arah kepercayaan budaya kalak Aten enda ndai me ipakai Paulus menjadi pintu gerbang meritaken Berita Si Meriah. Cukup menarik, bagi kai si ikataken Tuhan Jesus pe makana, "Aku reh ku doni enda labo guna ncedaken ntah pe meneken undang-undang, tapi Aku reh guna engkuhi, menyempurnaken undang-undang e." Jadi, arah kitab Matius 5 ayat 17, tuhu-tuhu makana sikap Tuhan Jesus tidak menyerang ataupun menghilangkan budaya, tetapi mengakomodasi dan menerangi budaya itu. Budaya ipakai sebagai instrumen untuk meritaken Berita Si Meriah. Perpulungen ni Tuhan, mari sisadari makana kebudayaan akan selalu berdampingan ras geluh kiniteken. Di mana pun kepercayaan itu berada, dia akan hidup di tengah-tengah konteks budaya. Ras japa pe, ras budaya siapai pe budaya e, pasti i bas budaya e lit ka nge unsur-unsur kepercayaan si enggo isakralkan menurut kebiasaan-kebiasaan sada ingan. Jadi, bagenda me siidah antara posisi budaya ras kiniteken. Ia, senina ras turang, GBKP e me gereja si mengakomodasi ras menerangi budaya itu sendiri. Kita la menolak budaya. Kita tidak mengatakan bahwa budaya itu adalah berhala. Tetapi GBKP melakukan pencerahan, penerangan terhadap budaya itu sendiri. Jadi, i bas aliran-aliran tertentu kekristenan, rusur kal menyerang budaya. Ianggap budaya e berhala, ianggap budaya e warisan iblis. Iya, tetapi kita, mari kita melihat, labo lit kalak nggeluh tanpa budaya. E makana budaya si lit i bas sada ingan, sada suku bangsa, situhuna banci arah budaya e sipakai, iterangi budaya e guna nehken Berita Si Meriah. Bage me i tengah-tengah gerejanta GBKP, kita selaku kalak Karo, nai-nai nari kita nggeluh i teruh budaya kalak Karo. Nini-nininta ndube pe enggo menda mewarisken, ngajarken, ras ia mbabai kita guna melestariken budaya Karo. Jadi, tidaklah bijaksana jika iman Kristen itu menghilangkan budaya, sebab Yesus pe ngatakensa, "Aku reh labo meneken undang-undang, tapi Aku reh guna menyempurnaken budaya si lit." Jadi, alu bage uga dage sikapta nandangi budaya. Iman Kristen harus hidup berdampingan dengan budaya. E makana, uga sikapta. Si pertama, sikap kalak Kristen e me ia harus memang positif menghadapi budaya. Positif, tidak negatif, tidak menyerang, tidak mengatakan bahwa budaya itu berhala, tetapi kita memandang budaya itu positif. Budaya itu adalah instrumen yang Tuhan berikan guna menata kegeluhen manusia. Kerina suku apai pe manusia pasti lit budayana. E maka kita pe harus memandang budaya itu secara positif, karena budaya itu juga sudah mengatur kegeluhen setiap suku, termasuk suku Karo, nene nari, janah kita nggeluh i bas keteraturen, saling menghargai, saling menghormati, ras lit norma-norma si icikep kita. Jadi, alu bage kita harus positif memandang budaya itu. Si peduaken sikapta e me kritis. Sebab mari sidah makana sering sekali kai si enggo jadi kebiasaan sekelompok jelma, e enggo membudaya i bas ia, biasana i bas kebiasaan-kebiasaan budaya enda pe berubah menjadi ritual ras sada kepercayaan, keyakinan, ras maun-maun terlibat ku bas praktek-praktek kegeluhen magis ntah okultisme. E makana kita pe harus kritis, la kabo kerina budaya enda banci si akomodasi. Maun-maun lit ka nge budaya ntah pe warisan ntah kebiasaan-kebiasaan si harus memang ia iambeken, ikritisi. Ia, misalna i bas tengah-tengah kalak Karo, lit nge enda budaya erpangir ku lau. Ia, e makana niktik wari. Ia, kalak Karo misalna mpejabuken ate, anak atena, itiktikna wari. Ia, lawes ia erburu pe niktik wari, lawes ia ngerdang pe niktik wari. Enda la sesuai ras iman Kristen, e maka harus ikritisi, sebab labo erdandanken niktik wariah ndai nentuken kebaikan man sekalak jelma, tetapi hidup kita 100% i teruh perkuah ate Dibata, i teruh pengaturken Dibata. E makana melala ka nge enda budaya si harus ikritisi. Misalna make jimat, dehndu lit ka nge enda kebiasaan kalak Karo. Maka adina anak mbaru tubuh ia harus tama jimatna, ntah diberu si sangana natang tuah tama ka baban-babanna. Jadi enda la sesuai ras iman Kristen. E makana i bas si enda kerina memang gereja kekristenan i bas ia menerangi budaya enda harus bersifat kritis. Ras pe sikapta nandangi budaya e me realistis. Ya, zaman terus berkembang. Tradisi-tradisi si enggo idalani kalak Karo nene nari seh ngesa genduari pasti akan mengalami perubahan. Jamanta enda pe berubah, e makana labo kerina budaya enda masih relevan, e maka perlu kita realistis ngidahsa. Sebagai contoh, berenda kalak Karo adina lit acara kedukaan ntah kematen, e maka keluarga-keluarga akan menjaga paling tidak sada minggu. Ia, keluarga e nemani ia suari ras berngi, ngapuli ia, ngerana-ngerana ras ia selama siminggu minimal. E maka adina nin i bas perkembangan zaman genduari, enda lanai bo realistis. Uga adina sekalak jelma nadingken pendahinna selama sada minggu guna nemani keluargana si sangana berduka. Kemungkinan dia akan dipecat dari kantornya. Ntahna pe dahin-dahin si mungkin saja bisnis erjuma i bas zaman genduari si sungguh-sungguh cepat berubah enda, ketika kita menghabiskan waktu kita satu minggu untuk mendampingi 24 jam, iakap kami enda lanai realistis. Namun, makna daripada pendampingan, makna daripada penghiburan itu tetap relevan. E makana, i bas kita realistis, tidak semua juga budaya harus kita jalankan seperti yang dulu, namun makna kebaikan di balik budaya itu harus kita terus jaga. Jadi, njagasa 24 jam kali satu minggu mungkin sulit, tetapi mendampingi ia ya, untuk waktu-waktu tertentu. Kita hadir setiap wari untuk beberapa waktu. Bicara la ka kita banci hadir ku rumahna setiap wari, mungkin arah video call, arah telepon. Makna bahwa kita mengasihi dia, mendampingi dia di masa-masa sulit duka, memang harus tetap sijaga, tetapi kita juga harus bersifat realistis. Jadi, bagenda me cara pandangta nandangi budaya Karo, seh makana standar si ipake kita guna mengkritisi, ntahna pe guna menjaga budayanta, e me uga penandaita kerna Dibata. Jadi em standarna, adina enggo sitandai Dibata e alu payo. Ia, Dibata si isembah kita labo Dibata si la itandai, tapi Dibata si tuhu-tuhu itandai kita. Adina enggo sitandai Dibata e, uga kin arusna geluh kiniteken kalak Kristen, maka ketika kita berhadapan dengan budaya Karo, kita tetap bertahan. Makana kita hanya menyembah Allah di dalam Yesus Kristus si nemani kita i bas Kesah Si Badia seh ku bas kerehen Tuhan si pedua kalina. Jadi bagenda me sikapta i bas erkiniteken ras nggeluh i tengah-tengah budaya Karo. Selamat merayakan hidup kita sebagai orang Karo. Kita mencintai suku Karo, orang Karo, dan kita harus mengedepankan kinitekenta nandangi Tuhan Yesus Kristus, Tuhan si masu-masu kita. Mari ras kita ertoto. Bujur ning kami man bandu Bapa, katandu enggo ialoken kami, katandu si mabai kami, makana arah kerehen Tuhan ku tengah-tengah doni enda. Tuhan engkuhi budaya, tradisi, kepercayaan si lit i bas manusia. Tuhan, sampati kami i bas kami makeken katandu, i bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari ersikap kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita ngendesken persembahen, rende kita Kitab Ende-endenta nomor 354. Mari ras kita ertoto. Bujur ning kami man bandu Tuhan, i bas kiniulinndu si tep-tep mbaru man kami. Ngataken bujur kami, maka Kam enggo milih kami jadi sikerajangenndu, janah ijadikenndu kami nggeluh i tengah-tengah bangsa suku kalak Karo. Malem ate kami, Tuhan, kami bangga arah anugerah si iberekenndu man kami. Bapa, ertoto kami kerna kegeluhen kami kerinana. Bahan Tuhan, i bas kami nggeluh i tengah-tengah doni enda, i tengah-tengah erbage-bage adat budaya, kepercayaan, tetap kami hanya mempercayai Tuhan Jesus sebagai Juru Selamat kami. Tetap kami erlajar i bas budaya kami selaku kalak Karo, mehergai akap kami. E maka sikap kami selaku kalak Kristen pe tuhu-tuhu positif, kritis ras realistis nandangi budaya Karo. Bapa, pasu-pasu keluarga-keluarga kami kerina, arah keluarga kami pe, kami tetap setia mpermuliaken Kam i tengah-tengah pandemi enda pe. Kami tetap setia beribadah, sekali pe arah rumah kami sekalak-sekalak. Bage pe pasu-pasu bangsa kami, pemerintah kami, gelah i bas bangsa Indonesia enda pe tuhu-tuhu kami ngasup ngergai kemajemuken budaya. Kami ngaloken erbage-bage kebudayaan, tapi kiniteken kami man Jesus saja. Bage pe Bapa, ertoto kami kerna pemerintah kami i bas ngaturken bangsa kami, khususna i bas menangani pandemi COVID-19 enda. Ajari pemerintah kami, gelah tetap pemerintah kami tuhu-tuhu berjuang guna mengatasi pandemi enda. Bagenda me pertoton kami, Bapa, dengkehkenNdu, i bas Jesus Kristus kami enggo ertoto. Mari ras-ras kita ertoto bagi si niajarken Tuhan Yesus man banta. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Salom, jumpa ka kita i bas PJJ-nta minggu si reh.